Bye, Gorval. No, no. Oh, no, no.
يا جماعة لا يا لا يا لا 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 فال بايقول فال لا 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 بايقول فال لا يا بايقول فال لا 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 فال يا جماعة لا يا لا يا لا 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 يا جماعة لا يا فال باي غور فال باي غور ني فال يا لا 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 La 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la
إله إلا الله لا إله إلا الله يا كبار لا يا كبار لا يا كبار